Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ахицӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕрстытӕ цыдысты цыппар районы – Ӕрӕфы, Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Равзӕрстой хъӕуты сӕргълӕуджыты ӕмӕ бынӕттон муниципалон скондты депутатты. Куыд ацыдысты ӕвзӕрстытӕ Ӕрӕфы районы, исты закъонхӕлдтытӕ дзы уыд ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Хасцаты Тазрет Цыколайы 80 азы цӕры, йӕхи цас хъуыды кӕны, ӕвзӕрстытӕ никуы фӕцух кодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у хистӕртӕ сӕ граждайнаг хӕс куыд ӕххӕст кӕной, уый. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕг сты. Ацы хатт дӕр йӕ конституцион бартӕй спайда кодта. Ӕвзарӕн участокмӕ ӕппӕты фыццаг ӕрбацыд. Фӕнды йӕ, цӕмӕй ацы ӕвзӕрстытӕ адӕмы цард хуыздӕрырдӕм аивой, район та рӕза ӕмӕ иннӕтӕн фӕзминаг уа. Зӕронд лӕгтӕ сӕумӕй ку рцӕуонцӕ ма адӕммӕ ку радзоронцӕ, виборти къамисӕн хуарз загъд ку кӕнонцӕ, кӕстӕртӕмӕ фӕдздзоронцӕ, уӕд гъӕуама зундгин кӕстӕртӕ зӕронд адӕни фӕндагбӕл рӕсугъдӕй цӕунцӕ. Ма ӕз дӕр уомӕ гӕсгӕ скодтон спискутӕ, алли избирательный участки дӕр зӕронд лӕг ма ин загъд адтӕй. Сӕумӕй 15 гъӕуаггин ӕ сахаттебӕл вибори куд ӕй, уотӕ къамис поздравить скӕндзӕнӕ, ӕрцӕуӕг адӕнӕн рӕсугъд загъд кӕндзӕнӕ, поздравить сӕ скӕндзӕнӕ. Хасцаты Тазрет ӕвзӕрстыты цал хатты архайдта, уыдон зын банымайӕн сты. Фӕлӕ ацы хатт куыд ацыдысты, уый йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Фӕткмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый бафиппайдтой ӕрмӕст хъӕлӕсгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕстдарджытӕ дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Ӕрӕфы районы дыууын дыууӕ участочы иууылдӕр байгом сты афойнадыл. Стӕй 12 сахаты дӕргъы дзы ницы закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг. Раздӕр мӕхуӕдӕг дӕр адтӕн еу дууӕ анзи председатель избирательной комиссии, заместитель дӕр адтӕн. Ма уӕддӕр иттон куд голосовать кодтонцӕ, уой нур дӕр сӕ инун ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕнцӕ избирательный гъуддӕгутӕ арӕзт ӕрцудӕнцӕ хъӕбӕр хуарз. Дзӕгъӕл миутӕ се нӕ адтӕй. Иннӕтимӕ абаргӕйӕ Ӕрӕфы районы цӕрджытӕ тынг разӕнгардӕй цыдысты ӕвзӕрстытӕм. Сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кодтой хъӕлӕсгӕнджыты 63%. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Ӕвзарӕн участокты уӕнгты куыст дзӕвгар фӕрогдӕр кодтой бюллетеньтӕ нымайӕн аппараттӕ. Нымайӕн ӕмӕ хатдзӕгтӕгӕнӕн куыст бирӕ фӕрӕвдздӕр кодтой. Дыккаг бон кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ уыдысты цӕттӕ. Территориалон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ протоколтӕ бафыстой. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ парти Иугонд Уӕрӕсе-йыл схъӕлӕс кодтой 55%. Дыккаг бынаты сты Уӕрӕсейы патриоттӕ, схъӕлӕс сыл кодтой 15%. Ӕртыккаг бынаты Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон парти, сӕ фӕстӕ партитӕ Родина ӕмӕ Справедливая Россия. Сӕ хъӕлӕстӕ сын радтой ӕвзарджыты 5%-ӕй фылдӕр. Ацы партиты депутаттӕн ратдзысты 25 мандаты. Иугонд Уӕрӕсемӕ ӕрхауд 15 мандаты, Уӕрӕсейы патриоттӕм цыппар, Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партимӕ ӕртӕ, парти Родина-мӕ дыууӕ, Справедливая Россия-мӕ та иу мандат. Парти Иугонд Уӕрӕсейы депутат Хидирты Батрадз йе мзӕххонтӕй тынг фӕбузныг, рарфӕ кодта ӕвзарджытӕн. Мӕнӕн не взурститӕ исбӕрӕг ӕнцӕ. Нуртӕккӕ ма фиццагидӕр мӕ фӕндуй райони адӕнӕн райарфӕ кӕнунмӕ. Уотӕ дзӕбӕх ке ӕрбацудӕнцӕ выбортӕмӕ, сӕ царди медӕгӕ син чидӕртӕ ке баййевдзӕй, уобӕл ке ӕууӕндунцӕ ма нӕбӕл ке ӕрбацудӕнцӕ, уобӕл син хъӕбӕр арфӕ кӕнун. Е фиццагидӕр, дуккагидӕр ба уотӕ сабур ке рацудӕнцӕ кӕрӕдзей лӕдӕргӕй, ӕнӕ хилӕй, ӕнӕ уӕлдай миутӕй. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй ничи бахъаст кодта. Алы участочы къамисы дӕр хъуамӕ бацӕттӕ кӕной протоколтӕ, бахӕссынц сӕм ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дарддӕр сӕ бахӕссынц паддзахадон автоматикон системӕ ӕвзӕрстытӕм. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ пъланмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисмӕ сӕ фиппаинӕгтимӕ протоколтӕ бадӕттынц цӕстдарджытӕ. Ныртӕккӕ цӕстдарджытӕм ӕмӕ уынаффӕгӕнӕг хъӕлӕсимӕ къамисы уӕнгтӕм се ппӕтмӕ дӕр ис протоколты къопитӕ. Ӕвзарӕн кампани фӕци, ныр бынӕттон муниципалон сконды депутаттӕ ӕвзардзысты сӕ сӕрдары. Хуыздӕрыл кӕй банымайой ӕмӕ кӕй равзарой, уый ӕххӕст кӕндзӕн Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ. Муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы бынатмӕ та сӕ кандидатурӕтӕ балӕвӕрдтой цалдӕр депутаты. Хъуамӕ йӕ дыууӕ къуыримӕ равзарой. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.